Helo, fi di agredu to ag dwi'n nôl yn y fideo dwytha si ffendio lle i adeiladu tŷ ag cyn i fi ddechrau'r fideo yma nes i roed gwair ar y llawr fel bod yna le i fi wneud adeiladu'r tŷ ag barod wan i ddechrau adeiladu'r tŷ. Nes i feddwl cyn y fideo i wneud patrwm ar y tŷ. Dwi'n wneud patrwm, wneud 2 wahanol fath o bren, yn mynd ar ôl ei gilydd, fel a. Fatha yr un oak, wedyn birch, wedyn oak. Does gymaint o le yma, jyst eitha iawn. Nawr fyddai'n cael cwffio bach mewn 10 munud. So, jyst gwneud gwely arall. Pan bod wedi gwneud 3 crafting table. Crafting table. Okay, wan dwi'n mynd i fynd i gysgu. Ar ôl fi gysgu, nes i droi'n ffwrdd o fel nath chi weld yn y fideo dwytha. Jyst gwneud y siap cyn gwneud y waliau. Oedd hi bron iawn i fi jyst cerdded nôl fel a wedyn glanio hwnna. Dal i fynd am. Dal i adeiladu. Dwi'n gweithio. Ech gweld y patrwm. Oops. Dyna patrwm jyst yn mynd. Dwi'n meddwl ella neu'n un bloc arall i fyny. Fe angen hwnna fan'na.
Neu wneud. Okay. Okay. Gynna I dal yn bach o bren ar ôl fi fod yn mainio. Dyn dal. Unwaith nes i dweud o hynna Lucas nes i ddisgyn. Felly fi beidio jinxio fy hun eto. Hyn yn eitha da. Ac o'n i dweud gyna, wrtha fi fy hun gyna, fyddai'n angen drws neu jyst atio wedyn. Dyn yr eiliad wedyn, dwi angen drws i fynd I mewn. Wneud hyn o yma. Hynna mor annoying. Bron iawn a jyst geithio gona eto. Dim eto. Hyn mor boen. Dawiadeiladau. Bron iawn a gorffen y tŷ yma. Sgennai'm lot o bren ar ôl, wel, sgennai'm lot o bren, just, wel, na. O, dwi'n meddwl fydda'n gorfod, ond bydd gennai just union faint dwi angen. O, dwi angen un arall. Just un tamad arall. O, lwcus am hynna. O gynnau un ers fanna. Union faint o'n angen, wel, angen o mwy o just pren. Nid y tod meddwl. Byddaf, os gynnau unrhyw fwy, oes, neu stack arall o inventory. Okay, a dychwalu hon. Na, dwi'n meddwl bod yn ei edrych yn eitha del fyna. Anyway. Dwi'n meddwl dde jyst fatha union wedi cael, na, dwi'n meddwl dde wedi cael byddaf. Pa ddrws da chi eisiau I roed na. O, sgynna'm digon I wneud un. Ond un math edrych yn wneud beth bynnag. Meddwl.
Lle mae drysa? O, fama. Ddim wneud oak. Birch, no. Ge iron do. No. Spruce, birch. Jungle. Ti'n un arall, ddim yna. Okay. Gynnau ddigon wan I wneud y... Ond definid na I just rhedeg lawr I gwylod a gwneud ffenast. Yn gyfer... Neu wneud hynna wan. Just cael tywod. Wel mae gwneud... Neu just rhedeg lawr I fanna. Cael beth I ffito. Ci arall. Os o'n i'n disgyn fel, os o'n I just about yn gwneud o, dwi'n meddwl. Gwneud esgyn I chdi. Yey, ci bach. Wff, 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 wff. Gawn bach o hwn. O'r... Naeth yn... Wel... Glo... Wyt ti'n iawn, dogi? Ys ti fflifo? Do. Dechrau roed o mewn ffwrnais. A wedyn a rhoi wbath arall hefyd. Neu ydych chi just mewn y pren. Neu ydych chi just defnyddio hwnna. Ac wedyn defnyddio hwnna. Wedyn I wneud torches. Wedyn mae hein ydi torches. Mae fatha... Mae nhw'n rhoi golas a chi'n rhoi nhw lawr mewn llefydd tywyll. Dwi'n meddwl na mynd I gysgu eto. Os da... Wan. No, dwi wedi codi eto wan. Dwi'n neud... hyn mor annoying. Bocedi di'n llawn. Na I wneud llaw. Na I gael gwared o dipyn o redstone. Hyn mor boen. Pam bod gynnau gymaint o crafting tables? Na, dwi'n methu codi hein.
Mewn hocedyn llawn. Hwn o'r boen. Un, dau, tri. Wel, mae'n iawn. Be ti'n gwneud? Neu defnyddio pickaxe. Sibl yn y malu. Wan. Bron iawn o malu, so sa'n lot o bwynt defnyddio'r un diamond. Hwnna'n gryfach. Mwyntiad y pethau gorau ydych chi'n cael yn y gêm. Dim y peth mwyaf anodd i gael, ond heina di pethau gorau ydych chi'n cael yn y gêm. Mor boen. Mae'n chydig, allan y ffridio. Allan mae'n chydig bach o neu jyst dumpio lot o bethau. Mae'n cist i wneud lle i bethau fel o fama dwi. Cofio i jy'n glanio'r bloc yna. Mae angen y cobblestone i gyd. Hyn jyst yn wast o amser. Ta fyny fama dwi di adeiladu fyny, dwi'n meddwl. Hei, cool, mae'n gwneud ffrind newydd iddo chi. Ffrind bach newydd. Lle wyt ti? A fanna. Halwch. Dwi'n rhoi enw'r un o cwn ma eto. Come on. Ti'n sownd yn gwla? Gyd i stod yna. Ta. Cael ei ymlaen ar y tŷ. Ta. Can fynd at y crafting table. Mor boen. Na. Dwi heb gael tywod. Mae'n iawn, neu adael o tan wedyn. Neu jyst lle yn fy mhoca dwi'n credu i gyd. Chydig bach o pethau. A wan mae gist yn llawn. Mae'n jyst gwneud un arall a wneud un bob.
So chi'n gwneud cys ddwbl, na fwy o le i gadw pethau. Dyn, os o'n i'n rhoi hwnna wrth i ochr, so dwi'n gwneud yn ddwbl. Wedyn, neu jyst gwneud hyn yma. Dyn hyn yn fama, ac bwyd. Dwi'n di llnau yn yw. No! O, na. Oh, but it's missing. O, na. Dwi'n meddwl na hyn dwi'n mynd i wneud wan. Newid i creative. Mynd i orfod a hedfan yn ôl. O, na. Okay, ta. Pam dydw i'm gael leia cael stampi style boots. Os jyst cael boots dyna. Ta. Cofio'n union y lle yna. O ia. Dwi'n yn siŵr o ffordd. O, dipyn bach mwy fan. O, eitha lot mwy. Dwi'n meddwl bod o... O, na. Un. Na. Dwi jyst yn mynd o chwilio am oesoedd wan. Ac wedyn bydd stwff i gyd i mynd. Na. Lle mae'r pethau yma? O'n i dweud atha, dwi'n cofio lle mae bob man. Neu eiliad wedyn. Na. Ffordd dwi'n meddwl mae o. Na. Lle... O, ffordd yma. Fama nes i mynd i mewn i maen. Yn cofio hynna. O, na. Dwi'n meddwl un o'r mynyddoedd yma sydd yn fama i fod yn rhywle. Dwi'n cofio gweld y lle. Dwi'n cofio gweld yma. Hwn jyst yn... No. Okay, ta. Dwi'n cael gormod. Ta, no.